O te toe whatalawhatu Samoa I lau pita whafonga nei vaenga o le astonai. Na sonai nei ia I mātou ia manatu o le sosale nei ia Samoa ia manisi vaenga o le lanulangi o lo whapea o na nopi e iai o tātou tangata ia o le aso sapa ia le nei o lo tātou alii ia lefto anga me mātou le astonai. Ia au le sapati fo ile nei whengai manisi o ekalesia e pei ona iai le ekalesia fitu I nei Amerika, California, o le latu sapati le nei. Ia pita e o le sapa ia le nei inisi vaenga o le lalolangi e iai New Zealand, Australia, Pasifika, e au fiai ma le atu Samoa, ia se ivanga na ai ia Amerika Samoa, o lo o tunga tusama le malo tele I le whaitaunga waso le vaiaso. Ia e ili tau fio le foi ua whaau le tātou tua ma le aunanga. Ia ili nei foi vaenga o le aso ia pei ona tofa ai le tātou porkalame whaiwhaipea. Ia I aso te itasi o le vaiaso. Ia ili anganga whaatai le tua ia ona o lana mea lofa o le soifua mleola ua laumutasi ai I tātou uma. I le whaitauina lava I o aso ma le pata oto ina o le kalena o lo soifua ai ma ola ai le tangata kerusiano. Ia lea ua laumutasi ele lalolangi atoa. I uina fe ese I tātou le whaitaunga o aso, ia o le whaitaunga o lea vaitau, ma lea vaitau o le tau marulu, o le tau mawhanawhana, o le temi o le tuunu o lau la au, ia o le temi o le fotu mai o le tutongo e o e funga o la au, ia o ia whaatulanga ina uma e fua lava I lunga o le taimi. O le taimi ua whaapea o na laumatasi ai le lalolangi atoa. Whamanuia ina fo isi o tātou atunu, le Pasifika atoa, I le eisi na seasonal weather. I le eisi tau whaapitoa whaapea e mea I le teimi e sauere tau maruru, I le teimi vevela, ia I le teimi whaapena, I le teimi snow ai, ia whaatai le atua ona o lana pule whasoa, o lana lona mata I sau, na ia ta pena ai le lalolangi I ona I tu uma. E tala whiangai ai lea vaenga o lea lalolangi ma le tau, tala whiangai. Ua mea monia. E ana no tala no atu le mata I sau o tātou atua, awa ana whapea e snow le Pasifika. Ia mata mai motu la Haiti le Pasifika. Ia ai longa o le ase tu langa tātou te whaai. E pe ana whapea e iei se tau marulupo se winter, te ngai ma le temi e snow ai, ma le temi e to ai le kiona ma me whapena. Ia, mena tātou te lo ai le fuafuanga poto. Alo tātou matai na fausia ai le lalolangi I le vaenga, ma le vaenga e tala whengai ma le tau. Ia, le la e tau ai le tau o tātou Samoa, ma le atu Pasifika atua le tropical weather. E le eison tau marulu, le eison tau vevela, e launga ta sia tau sanga atua I lona tau mawhanawhana. E le marulu, e le vevela, e mawhanawhana. Ia, e le matango fie le nā patua whala inga e le tātou matai. I le matango fie oe le nā le tangata Samoa, ma I tātou uma mai le Pasifika, ua tātou whaitawina, leanga le lei whaiwhaipea, ma leanga le lei whasoa o tātou tua. Mafuai ia ta oto maila I le nei atunu, ia pi o atunu te tele nei, e tala whengai I ai ia le mea o le whesuisu ia I o le tau. Tala whengai I ai ia le tau vevela, o le tau marulu, o le tau mawhanawhana, ia o atunu te tele. E fiu fo I le snow ia o nei ai e California ele se stete tu sapolan ma losi tau marulu ele se tete por te so tu fa fosita e au to a mele snow o le faina ro ta vale ele tupu nei California ele snow I California ia na runga o maunga e te vai tu ia te tele le marulu ia o nisi la se tete pe o ele se tele no foi ma fana o North Dakota
ia tele in the snow below zero ia le taimi pe ama over tele le marulu ia o ai vanga ia ona le ngang whaftai le atua ia ona ua maua fo i le nei a vanoa ia le nei panga noa ma tangofie e whaawawai ia le tautua ma le auonanga a le tiufonga o le tae fou patalo patfoi ia le tautua ma le auonanga ia i lauta pua inga Samoa o e lawa ia o le le atunu e whaingata o le Samoa lawa ia o le fue lave lave o le vau pilipili o le ai vivia e au au ngata le ai foi se loa le ai se poto le ai se ata mai fa le lalolangi nei e mwhai ona ia toi suia fa vai o Samoa mai na mua na fa o toi o tu a mani o tatu matua ia le ai tangata io e mwhai awa ia ila tu ta mwhai e satia fa vai o le atu ia le tu inga poto ua ngai mai foi nei vai te ai pe on ta mwhai atu le tala po o fea lava i ai lo malo si anga te tau mwhai le ai se tasi mwhai ona toe suia wha vai o Samoa uma ona wha oto e ona tua ma ona matua mai le amatanga o le mitanga lea i le loto ma le mawhauwhau so o si Samoa ia e meise lava o tua na mua mai ia i tatou na la tu wha oto ia whainga matangofie ma le matalasi ia i o tātou atunu ina ia mawhai o na sāwa wali ai lo tātou atunu ia awane i ai se whaafia ta mai se whaafia poto ia e mwhai o na ia toe suia o Samoa lawa ia o le Samoa ua mai o na tūlaupua o na whaavai ia o uma fo'i o na whaata oto ia mai ai le amtanga si i o mai i nei teimi o le nganga whaafitai lea i le tua ma ngai ia tuai le whaatalofa i lo tātou atunu ia ona ia o lea ua iai vaenga o lo tātou atunu e awa ona whaamua i se tala ma se whaatulou atu ia te utou lea tunu pele ia mai ai le au sinsina ia i vasenga o tamā ma tina mātutua ia se ia pa ia lava ia le tupulanga talavou ia whapena fo i nai tina ma nai tamā ele i mātutua tele i lunga o le ono sefulu, pitu sefulu, ia ese mai la le vasenga o le matua tausi pe o leo tatu whaitau le valu sefulu. Pitu sefulu ia whaitau fu tamā, tina matua, ata teo o le vasenga matua tausi. Valu sefulu, le iwa sefulu, pe ua tatu wa ai, whai ai si, valu sefulu le hafe wa ia la tu ta vale. Ia o tamana o le tele ina tau stuck like titi ai lungo au wala ona o le whai malia o lato ai o lo fea e fu ia i tangata i vasfurua la lava fea ia lato ta vale i le atunu le nei leo te tala no atuai ia pei o winga i o le soifua ma leola e le mwhai ona ve sea ma vaenga o la whatalofa ia te oe le atunu pele ia se ia pa ia fo i tupulanga tala vou ma le au femitai o tama ma tene talavou o i latou foi o fai te tolua fai ainga amata ia papena fo i latou ele fai en te tolua se io o i tupulanga laiti ia o lo o mfai ona mau le temi tatou te felo mafutai ile nei vaenga o le tautua ma le aunanga lausi fofonga o le taia fou i lalo lana porkalame fai pia o taua o le lupe whaalele o te fifia lava e whaonga le upule o le lupe whalele. E le o te lo foi lau umana whaonga e nisi, nia la tau foi whala potonga, e iai le winga sili ona o fifia e mafu ai ona o whaonga ina. Ia pe ina o amata ile. O upu ai o upu Samoa, e lingi upu whato a whatu nei, upu a lefa. Ai whato a mawhai ona tuu whatasia le upu lea. Ina o tau nuu le tala lei. Yo o pe o upu ai a fua mai ina ua whaalele e noa le manu. Yo ia le lupe, o leva le amtanga, au le lupe na muri atu. O ina na fatu me le atunu o Samoa le upu lea. O le lupe whaalele. O le lupe ala ia whaalele pe ina ave na amata ave ilana au whainga luenga tutofi.
o lupe fa'alele anu'u ma'aiga o lana ʻaufaigaluega io ina ua mahea totofi ma ave tuatu i le a'oa'oina i le soifua fa'aleagaga ia fa'apea fo'i lea ona fa'alele atu i tuefia o le atu Samoa ia aga i me fo'i fafo nei i le tala'iina o lana fe'au ma lana tala lelei peita'i ua le o toe fa'apena i le taimi lenei ua lautele le upu ua fa'amatala i so se tofiga e o'o ai le tama ma le teni a'oga la atu'ua lau ele'ele o Samoa o oe o le lupe fa'alele a lou nu'u a lou au matua lou aiga oe o le lupe fa'alele a Samoa ia o i latou fo'i ua fai mata'ita'i o atu nu'u o lupe fa'alele o le mamalu o aiga o le mamalu o nu'u o le mamalu o fio'aga o i tumālō ioe ae aga'i lo i le aga'iga i le lautele ia o tatou faitauina ia o oe o le lupe fa'alele a Samoa ua fa'alele atu oe e morimori atu se sao ma fa'alele atu le fu'a a lō mālō Samoa ia tu nu'u e fia o le lalolagi ia e fa'atalo fatu ai lausi fofoga o le taeafou ma lana polokalame o le lupe fa'alele ia te oe Samoa ia ua lau fita fa'afofoga i lenei vaega o le aso ma le auaunaga a le tatou polokalame ia e le mafaiā ona ou alu ese ma le amataga leaga a sa'ilia o ai e sau ai le lupe fa'alele ioe o le fe'au fa'ale atua tuli le lupe alu o ua maui le lolo o le atua e ana lana foafoaga o le atua na ia au maia le tagata ina ua le usita'i le tagata ona ia au maia lea o le ioe o le fa'asalaga o le ulua i lalolagi o le lolo na lofia ai le lalolagi ma feoti uma ai totoe ai tagata e to'avalu o lupe fa'alele ia o tusa matala le tusi paia na afuafua ai le lalolagi fou le lalolagi lona lua lea lai ai oe ma o le numero avalu o le numero avalu e fa'afoga fo'i la i le afioga i le li'i palemia o lona tula'i mai o ia o le palemia lona valu o le numero valu o le tala i anoa na totoe ai tagata e to'avalu o le amataga fou o le lalolagi fou e se mana ia e se sa ua ga'i mai a tamu ma eva o fai faigatonu ave i ai lea iā tatau e pule ai le fa'ato'aga tu'u i ai ma la'au o manu fetolofi o manu felelei o la'au afu o la'au fua mai o la'au la le to'iga la'au aina fua la'au aina e pule ai o e te lua fa'aigoa le la'au e tusa o lona uiga e te lua fa'aigoa i'o o le sani i le fa'ape fai o lua e toe fa'amoemoe mai i o lua ia te au e fa'aigoa atu mea tasi lenā mea e tilotilo ne'i ai e se le mana ia a silasila toto'a i ai ma e faitau atu e tala o le kenisi tatou loe le tasa'o le tala le o te talanoa atu ai ga'i fo'i la i le tasi lenā vaega e te silafia ai o le gagana lava ia o lea au mai i le tala o le kenisi a tamu ma efa uma na fai o lua o ia o le sami ma la'au o le vao sanga i ane la ia ai o le tai o leo te tau fai e contextualize atu lau talanoa e fua i le fa'amatalatala mai e le tusipaia sanga i ane la ia ai o le tai o oulu o lau lua matawhai oi e te lua whaingoaina i o le sami ma la'au o le vao o umana whai o tō le umana whai mela nā tangata whai o le whaingoa o le ngangana ioe sina me taua tatu tiutilo ni iai e taua i le tatu wawa ai tutoa iai Samoa ina ia mawhai o na tatu malama ia ese me furi tala i ono papelu rato ia tala umar kenesi ia ai pei o lea ua angai tula i mai lola ia o le ua i lalo langi a tamu ma epa
whanau la whanau o le tama o kaino ma apelu. Le taturo u maritala. O le urua i fasio ti tangata matu ia o le lalolangi. O le urua i o le tama a le urua i tangata. O ai, o kaino. Pe mai le tala le tua. Umana fesili le tua i matua o kaino. Lontama, a tamu o fea o iai oe. Ai va ine le fesili na. Toi titi atu sa ma fesili lento e fesili ia le tua. Not Adam, ai fesili a kaino. Le ata li o ata. Kaino o fea o iai lo uso. Kaino o fea o iai apelo, lo uso. Pe meile tala kaino. E te sa ili mai ea, e te sa ili mai, e te su mai, o se leo. Io, e meile tala le atua. Kaino, pea mea ke pepelo, ke fiu alo mau pepelo, o lo o tangi mai le toto, o lo uso ile. Ia, ona, tatu tilo na, uoti la apelo. Faseva loina kaino. Ai ole mafua angale na toe ave ai le atua le isi tama i le manava o eva o ai o le tama o setu. O setu la lea na whanaua. Ua mataudi ua ruatua kaino ia. Le iloa te mina o tie faseva loina. Tasi le ngā mea le whapea na o tangata na o le tangata e ava i mātua e umi le ola. Tusa o le tulafono e lima. E umi fo le ola o tangata faseva loina. Sele. Sila wale le tala ia kaino. Ioe. Na matua e tu ua le atua ia le whailonga le moa uru alu. Pule oe ma le lalang tele e lem fai fo ina fasiotia o sisi se i e alu a se i o le hame o le le winga na nata. Umatu loa a kainoma apelu. Fai tauni, it makes sense i o le toi whanau o setu a le na whanau a le la tualo na ngafa tau i a noa. O noa la lea na muta i lo ina. E sila mai o le atua i le fianga o le anga sala i rurua i lalolangi. Na mai e loa le tala o le lolo ma wha umatia ai le lalolangi atoa. Ai totoe mai ai le toa varu. No mera varu. Lea laua i eta tu whainga maa lo le teimi nei, ma le taitai o le taimi nei. O le taitai o no mera varu. O le lalolangi fau. O le swinga fau. Ioe. Ia o le lalolangi lana e lea e aluatua ia tu sa o lupe whaalile ia. A le atua na toe a mata ai le lalolangi lo na lua. Se ia o mai a le tala ina, ia o mai a apera amo, ma pala aulia apera mai adu. Tu ulo ainga malonu a turunga ia. Fesili apera amo e alifia. O fea o te alu ia. Nei loa. Na lo walua. Tapuni le mutu malu. Awar me whanongo le sai. Te rau whai atu e te toe whamasino mai a po fea te alu ia. Ioe. Na tu anunga malu. Alu ai le loko fe me alu pe ioe. Le ai le loko fe le direction ia ia. A o ina la le tatu tilo ai. O le lupe whaalele ale atu. Na whaalele a. Mane mautinoa. Aua le popole le me te lele iai. Faitalia le atua ma direct oe i le me te lele iai. A la le lele na lele a le tupunga me e tavita. Ioe, o le tupuanga, o le Yesu ma le lupe whaalele na liu tino tangata ai le atua. Ia pi, ioe, mana ia nei tala amata ia e amata ai le tato por kalame. Ia mo le whaauawina o le maa por kalame foi. Ia leana whaale tonu i le aso na nafi. Ia ma le fionga, ia afamasanga, leone, ma ili, masame, o le lupe whaalele a inga. Ia o le maupu o le tuia ana, o le lupe whaalele a inga taulangi. O le lupe whaalele, ia a le maota, ia po le malai na whawhau ai tia, o le atunu, ia po le maota,
i tia fau o le lupe fa'alele a Samoa e ala i lona maotafono lea na fa'auau le matanoaga i le aso ia i le itulae 5 i le taimi a California ia e pea ma le tao le tasi i le taimi a tatou i Samoa ia pei ona i vaega amata ia Samoa lau introduction ia ma lau fa'atalofa ia te oe i lenei vaega o le tautua ma le aunaga a lau siʻifoga o le taefou me lea ia tatou te agai lava i lo tatou i le puna oa o mea uma ia e pei ona fuai le tatou tautua ia ma le tatou aunaga i aso taitasi e lē mafai lava po o fia lava le mea tatou te agaʻi ai e tatou te o lava e faafetaia lona agaga paia ia ona o lona mafutaina o i tatou e lē aunoa faafetele le atua lau matou tamā au magaluega o lenei aso au lou agaga paia o lo matou precautions ia maia e mamana ai mea uma matou te paia e manuia ai manuia o le aso ia lenei no matou atunuu ma nisi vaega o le lalolagi ia matai ona taʻi aso ataiao alu ma le mana lau feʻau lau upu logologo ia Samoa Niusila ma Australia ma atu i umi ia lau i o latou maota ma lawa i lenei tena i matou mo le aso paia ataiao manuia le aso sapati feagai ma le ekalesi aso fitu ou tagata i le ola nei o le tatalo tamae mafutaina i matou e lou agaga faamagalo i matou uma i o matou sesē ma faaletou o matou leaga feagai ma oe faamagaloina o matou tagata ona ou te iesu lo matou alii ma le fa'ao amene ia ia le tatuanua o lenā ua maeʻa ia i lagi maneia fa'amuamua o le mea tatau ona fa'amuamua ia ona tatou agaʻi e loa lea ia tatou pokalame le fetoʻa ou fa'alogologo nei i le saunoaga foʻi ia pe o le tanoa na tanoa i ai ia po se le a le ta'u fa'apalagi e le mea press conference ia po se press release ia mai le tatou tamā o le atunuu o le taʻitaʻi o le atunuu o le lupe fa'alele a aiga sa tupuā ma sa malitoʻā ma aiga e tolu o le lupe fa'alele ia aiga nu'u mafio'aga o le lupe fa'alele a ekalesia o lo'o galue ai ua o le susuga i le ali'ia o a'o fesoasoani galue fo'i le ekalesia katoliku galue fo'i le ekalesia metotisi galue so se ekalesia e totonu o Samoa o lana lupe fa'alele lea la na fa'alogologo ai le atunuu i le aso a o ia fo'i o se lupe fa'alele a Samoa ua fele le solo lupe a Samoa aisea o le finagalo lea o le atua ia avea nisi o le mālō o le atunuu o lana ʻaufaigaluega paia o lana ʻaufaigaluega fa'a le mālō o lana fanau a'oa'oina i so o se mataupu ua fele le solo lupe a le atunuu sa'ili manuia auā Samoa mana sa'iliga manuia i le lumanaʻi e ui ala ina fa'ataʻotolia i gasegase o le tino ia le afioga i le ali'i palemia a lea na malele ana nei le taeao ia matanoa ana nei le taeao le feto'a o maua nei ia e le'i uma la'u fa'alogologo i ai ia ona ua tā le taimi amata o la'u pokalame mo oe Samoa i lenei fiafi auna i mea tāua na ou puʻepuʻe maia o lo'au maia le agaga fa'amalosi iā te oe Samoa ma aua le fa'apopole atu aua le fa'apopoleina le atunuu ae maise lava i tatou e ono popole auā o le mea manino lava Samoa
e to tele atu tangata o lo fa pole nai lo o tangata matuale ya se kea mo se pole ele se le tala le fa atu na fo that's is our nature on a natural na ta to ele fenta to ese ai mo ila to uma o lo kea o le upupalangi o le kea kea ia mai ai lo latu manatu alofa ona o le singama ia o le pio tonu na ele fa pio fa pito le saunoanga alo o mai mo le lau telenga o Samoa a o le tala ala por kala vevo oe ele o misia i lato le ia ma se winga popole e mila ke moni ala tala le fai atu ai ui o le ale ke a o le nganga lava o le afu saunoanga ia manuia o to Samoa ma lau tu tapo inga le anga o le ala na tau tino na nei to a tele la o siasi le tatu tu tele to tele la o siasi e o le au fainga ruanga tu tofi le tu e uia ina wasa o tua po nei ia ele fa pese tapu pe o ma wa tele na u pe fa mai le u le tapu na u fa sala la wina nei ona o tu la lo mai ni si o wompa anga ia mesi tau ainga ina ia watu sa fa noa e malo lo ai pita ile ana ngana iai la na fioma e uina iai tapu ona o se fa no malo lo ai pita ina tatala lava ona o le lo fia to le tunu ele ngata o tangata lau tele a o ile au fainga lo to fia le tua wasia sia tu e fai fainga lo tu e pese le lo tu ma fai tatala yo la wingo ia mea alu watu le isi lupe whaalele. E tatalo mo isi lupe whaalele ale atu. Haua i o le ngoa o le pokala me. Hao ona e nofu e tala le ngoa. Peo na whai atu. O le upu lava ia. O le upu na ngangana sa mo o lewa. A o na tu whaata singa o le upu. Na mafua, na mau o le upu. Ina ua tau nuu le tala le lei i o lau ele sa mo. E a fua mai le tala ile amatanga fo sile mana ia o leo o tarno tu ati u tala ia no e tala fe ngai le leile amatanga fo o le lalo langi fo ia no ia male sauno nga le li palimia o lona vala awina o ia o le numero valu o le palimia lona valu o le atu o se amatanga fo ale la fa ma i tala le esa leo fa mania i le tala leo o tala tu le tala ia noa o le lalo langi fo o le amatanga fo anyway fa te tele i le tua ia mo ia vanoa le vola o fa mautino mai le saunoanga ale li pale mia ia o lefto aus suia le fono le pale mene ia manatu le lua fono le talu ona mau le malo fo ia o le asono o le masina fo o le masina o ke topa lea o le a usuina ai ia le fonotanga le urua i fonotanga pea ale pale mene ia pea tusa o la u sa o la whanongono atu i le saunoanga ale fionga le li pale mia i lana saunoanga a whiloa i nili tae au o le susa na fai sa o mai a i lona potu i tonu o le whale mai miro mua i au kilani New Zealand ia ma whaailoa mai ai na pai ma i vaenga o le atunu ia e pina whai ua isia na maftanga ia alana a onga sangato Iosefa ta matuai o sangato Iosefa ia ona o le whai ona awai o le whai ona awai atu iai ia ona o tapu al fo mai ia ma fatu la fruina o lona nofo ai tonu o le whale mai i miro moa ia pe ona i tala amata na Samoa o la u tala no atu ia te oe ile nei vaenga o le fiafi leo vatu tatu temi ua tu esfuma le 1 minute ia ona tale o le 5 a tonu e tale 5 ia ua ngai mai ia le tatu malo whapitoa ia po le fionga i le sui fonga fetalai o le mautofono i tia whau ia le fionga ia a whamasanga leone a masame ia pe atu sa ma le
pe atala whiangai ma le taimi e tu ai sauninga. Maua I a whawhatala fo'i mai I Samoa. E moni a mea ia ua au mai e leo I whamsinonga ia ua pe umot vai aso fou o le a amatari ai o na tōlaulawina ma o mai ei whai unga. Pe o leo ua toe sua mili ua amata o na toe a ta alou ia le vaenga ia komiti a vaenga ila tuina manu malo mai. Pe o leo amata na toe sua mili ia le talanoa ma ngai fale o sui o leo ua whai ala tutangi. Ai meisela ia vaenga tolu ale whatuatua I le atua sa mo utasi. Wa o tele ulopo le tūlanga o iai isi tangi e 5. I have no idea. Po whataunuina tangi na 5 pele ai. But if so, the latest news I heard, ele io o atu te never submit the submission. Ile mea so le tala na o maua muli. Ia o tele loa pe moni o le tala mai le newspaper a New Zealand. Ile io o atu ni tususinga falau I tele a sui e to 5. Io e a ngai ia ila to na manu malo, iei tofi minsta ale whatuatua I le atua sa mo utasi. Ia e toa wha mai le vaenga ale HRPP ma le toa tasi mai le vaenga ale tuto tasi. Atua ele toa 5 o ila to. E pauwhera na o mea o te whaai atu, o lea ua au mai lunga o te whailangi. Ia le whaamaninga o lawai a ao o li whaamasino. Ia tususinga lautele, ia po submissions a ila to. E whalautele a I lato tangi ua uma o na ave e pela o leo ua nilitai au. E whatu au mai ia le vaenga ia po submissions ia ale fionga I le li le fuisata wā I le tofi ia tamale tā a tai mang tension. O lea e au mai I lalo o le tūlanga fui lea ua o fua Wai a ao o le whamsinonga tufanga tupe I tangata palota e amata mai le whase lau tala se I pa I le whase futala leo ua tau awina. No ua o tutonu o le whamsinonga. Fōai tane vai I nisi o ainga ma le whaupunga o mea lofa. Pai mea lofa le sui fai pule leo o manu malo le awhionga ia le natai. Io e tanu mapua. I tane vai. Pai mea lofa I tane vai I nisi o ainga ia o vai maunga mua. Ia, tei nane foila. E iai ma le wha matau tangata palota. E wha sala ma le nuu pe a palota ese. Ia le tangata ma le natai. A whai e palota si I le tamo e tuto tasi pe tamo e mol fast. Ua ave iai le wha matau o le a pasala oi le nuu pe a maua oe ua e palota whapena. Ia pe o vaenga umai ia leo e 5 o whamsinonga lea whatoa o maua nei ana le lali tai au. Ia e pe na o pau le vaenga sei o le vaenga mangele se kati ia ma le sunga pali I li o ta eu maspau. Lea na mua I ave ia la submissions I tutonu o le whamsinonga I le te asol vai aso nei. O le vai aso nei ia ua mai atu. Ai le o anga I mai lau tele I maua se tala lono winga e wha maonia lava la le tala le ansau newspaper. Ele I maua ni tusinga palau I tele mai sui to wha o le HRPP ia se I o foi I le vaenga ale vaenga tutotasi. Ia pe o nai vaenga na o tala amata o lau tautua ia te oe Samoa I le whaatete dia I le tatou por kalame ia le tatou o onanga o le nei asuto nai. O le tala mai sawai ia pe o le nā ua e launga tasia mea leo tau whaamata.
I believe 100% this is a threat. Lea ua mai fo tususinga e anga i le li o mangele se kati. Ua ave i ai e matai o te malama le lei le pitonu lea. Te malama langa o le matou vai ai lea o le matou no nofo lea i le whaasale le anga. Mana tua fo i aso ia. Sau a e tasi a whaasale le anga. Mai i sale longa e tau i whea fo i tafua. Amen. Sale longa e tau i popua. Tasi a whaasale le anga. O tafua le ola vea mai whaasale le anga na whai tau i palauri. Au i ala sia matou wānu nofo lea. O te malama le le wai so sa pari malama. O tafua la. O le pitonu. O le pitonu o lalo malava. Ia o le piu. O lalo malava le senu tele. Tafua, safua, lalo malava, vai sa ulu, so lo maiva. O nei tama i pitonu ua ia. O lea la u wharongo. O lona uinga. O le tau wha matau leo ave. O matai o safua. Mana tua fo i safua. O safua tonu ana o la tuai wa fesi matua na titi au whamuina ia tia. Yo e msape tasi le lua tausanga matuai whamuina lea o papo ia tia. Ai o mato pito no ui na mato wola whaatasi mai tala vau laiti. I le tupuanga ma le na ola mai ai ia le fionga le whamuina o papo. O te lore lilanga e iai me fisota i ei po ina i o mato ainga. Ia masion tama sa whaia na pasi aso ia to ina ingo ia o eti. I safua i lalo malama. Ioi. O ila, o eti, o foi, o papola, o siona faritu, o le tamaita i sua whai alu isa, o le awhawhine, o le tuila epa, timani sa mau, o timani sa maula, o lo na awhawhine, o lo o whaipuipo atu, i le li o whamuina o papo, a o lona o le tali la sa timan le tu la mai nei whaasale le anga no mela lua e ai matu fisota inga fa ainga e sile pia i lato yo e ia o le vaenga la na pe o le ona o papo lon fatua o papo na soifua maola e sa fua i la mala o lona fatua o lona tuangane ia le li o sa mau vaelua sa mau o lea manu maro mai i le la tausinionga ma le lii o sekati mangele sekati lea la o wharongo nei mau whaitau atu tususinga i esau ua ave le tala lea a whai e te le ave i tua lautangi mangele sekati o le a whaatea le whai le fono a le nuu whaatea motu ai oe maru au ainga atoa Malinu. And that is a threat. Absolutely a threat. Yoi. O le tua tau wha matau lava ia whainga whapea. Ia o te lora ia i pau le tala a le li le sa whain pule. Wha mole utuai wai lima. Lela iei, le mea iei lungo. O le o pe whailangi. Ia le wha mauseliina pino utoro lowina nafi. Ia tupe na ave fo i le li o leota sami leota. I tangata o whaasale le anga numero tolu. E au fia i ma tangata o lo no. Eoi. E au fia i ma tangata. Wa ai whala ia tatu sa moa i le maua lunga o le o ia i le ne mea o le fia malo. I le maua lunga ua o i tangata o le nuu patino i le fofonga fet le sa nofo fonga fetalai. Ua o i tangata o le nuu o papadi. Ua pa i ai le mea o lea. Ua ave i ai tupe i tangata o le ai ia se mawhau whapea. Se aua o le ave ni tupe o tangata o le nuu o le sunga ia pali. Lava ia lau tufanga tupe i ngata mai vai manga. Wafu vai manga le nuu, le pito nuu e soso o e uli o le pito nuu o le matonu.
e uli vai manga e uli o i sapali se pa i mai fu matou pitonu ia vai tolo io masi tau mai ia ila malava masafua te fasi o maneno le lei e matua ta oto fa fanua i la ua ai atoa ia le vai ai atoa le nei a o faila tu fanga tupe ia lena u fa to lau atua na nafi tu fanga tupe a leota samileota a mata maia ele ngata na ave leono afe ia tapu ele ave leono afe ia fonga poa ave le tai selau ave le tai lua selau ave le tai tolu selau ave le tai lima sepulu au le mea malie samo e oa i le tai au le solua sepulu ma le iva le aso na atofa e fai e le fainga palota ala ki liva tu fanga tupe fa fonga nei la i saunoanga tu le epa ma le hero pipi o lo fai so ne matua ia ai le diaspora e oa i le aso e fai ai o tufa no fai tu foi o le mete tautala i ai o le mena o lo e fai ya lela fai atu e mai submissions e mai na le mai matola lo me femelo e video o ai fa maninga le se me o sau terminate ilo i ai e paule mea o sources o lo la tautala no mai samo o lo o manino ai Fisilingi e whamasinonga ia ni ala tu submissions ia po mo la tu singa la kere ele umfai na provide. Ele umfai ona provide e tu lang whapena. Ona o lo mana tu whapea sa te tau toe tau mwhai atu e avi tu ala tu tangi. O le mwhai. Io e. Toe whai ala si te leo si whale tonu o lo iai. Mo le sila fia e lo tātou nu. Ona o te pa i mele, e tutu sali lei ane mele ua fai i wha sali le anga nu me la lua. Ma le mele ua fai i vai monga mo mua o lea. O le threat, o le wha matau o tangata palota. Al mele o le threat i atnu te tele nei, e lela i titi lon whasalanga. Leanga e te tau wha matau ro whapea, e te le, it's a criminal. It is a criminal. O le tala no atu tu la fono America. It is a criminal me ka threat. Ioi. E leo se mea fule le te e vale ia le ba ai ma tano. A le la pi o me tu singa i peni mea noa. Peni mea fua i lo tatu nu una fa ngare upu lea u faile fono le nu uma le fionga e te palota e sero e mo o e fa sala o e malinu. Ia pe fia le sala. Ailanga o lewa a vatu le upu o le tau wha mata i tangata. To sa le leia la ma le mele ua fai i Samoa i le lii le sa tu le sa nofo na foa fai pule a wha sa le anga no me la lua. Le fionga mangele se kati. A o atu le vai aso fo le fono le nuu e te le i wha maui i tua lau tangi. O le aso lava na o le a ese ai oe. Malou a inga fa te a moto ai oe manu. Si fa uta tatu sa mo le matau tio nei whainga. A lea tatu wha rongorongo ai tala i lato fo i e langolango ina i lato. No whai mei wa iai videos. Wa uman ave submissions. Wa uman ave tustu singa lau tele. E wha maunia i a lato tangi ro ave. Ia tatu tarutaloia. Tatu tarutaloia. Ina ia mawhai o na a o matoa i e whasale le anga numero tolu. A o le i tatia ia tufanga tupe laiti. A o le ave leo le ono afe a tapu ele. O si fasipito nu o safo tu la whai. Ave le ono afe i a whonga poa. So le ni tama i tupe ia. Ai a whape o lewa ave lungo le nu ato. A whape ala e afe tangata o whonga poa. Afe tangata o ifo. O tapu ele. E manino ai ele pato le maturity o nuuna. O le apalota uma i asam. Le anta tu feita wina o tapu ele. Na li lifa i a papali li o ta e umspa. I le whainga apalota momua. Ta oto e lole ono afe. Ta sila lea pito nuun tatu whanongo de le sui ato. Ioe.
A le lau tam fai whaapura atu le mafuanga le tatau ai o na suia pe a whapea tu lou api tonu o sa whutula whai tapu ele ma I whonga poa. Le lau tamo tala talatu si mesi. O sami le ota. E mo I olo o iai pisi nisi mea tau insurance ia po me tau pangi po le alawa me ono ngadue. E ngata lo na li o ina le li o whaapisi nisi ma o tau pe a whapea o watuani tupe ma o tau. O se upu o sana ngaluenga na whaia mo le lau te lenga e manuia I sa mo atoa. Ia ma le fono whaavai o le atunu. Na te li whaia se mea. Ele iai fo ilani pine whaamau a mea o ia lea o le tofi tonu lea mo le tu malo. Na tūla I mai le tofi temi o le pale mene. Ile ina ua manu malo mai ina ua maliu ia le tofai a pau. Na whaia lo leo le pa election po le palo tala titi a le matuitu malo whasale le anga. Lea lana pale mai ai ia sami lona ua I. Ai sau whai mali tangata I tutonu. Ia lana tato whaitau uma ia. Ioi. Tasi lea tangata whaipule masau le nei isi ona tama I taini ana ia tutonu o le pale mene. Toe whai lo le general election 2021. Lea lana tito ilo I. O I la ia whonga poa matau lia. A whapongfonga melo tu malo. Se vai meo I whonga poa mawhatausi o ina. E matai mai ele sunga I le papali. Ilo na swafa olo I pola. E papali I sa papali e olo I pola I fea. I whonga poa mawhatausi. Ai seu mantafa I whale alupo. Ia tatia ia lona seu mantafa I leo whangaine leo aru se palota. A o I nui e lua, o I na tele ai palota o tapu ele. Ma I whewhoi. Ponga poha, o loo matai ai. Peitai. Tasi e mea a o le I a main whamauninga o motu whangatupe. Tasi le mea le te loa ai. Le malosi o whatosina, ma le malosi o tupe. Eo e. Ia, leala. I le tilo iai. I le whamaualunga se tasi. Ai a fua le onos futa, onos fua whelena avi tapu ele. Onos, ono afi, sorry. Ono afi whelena avi tapu ele. Ono afi whelena avi whangapua. Male mau tupe. Na tufa I tangata e oa I le aso rua suma le iwa whai ele palota. Ala lava ave tupe tangata. La vea e matangata o le nu o le whongwhitalai. Man matonu. Le ai mase tau fetu na I whapesole ai. Awala ve fai a whapelo ia alam komiti. E tan whapea komiti. Ua tu te ave tupe o tangata o le nu o le whongwhitalai. Tangata o le ainga o le whongwhitalai. Anala tu o ave e tupe. E lolo uma mea ia. E pongi sa uma mea ia. E le ai mase o se va ai se tangata. I tu inga mea pe au o mani meo lea. Meo le fia tu ma le foi. Meo le fia malo. Meo le fia fai o lona sao I se power. O lato o le atam whai mia le power I tu tono o le atunu. E pongi sa ato le vai. E le loa le no nofo va no nofo. Ia le vai. Vai e oi tangata o le ainga ia o le whonga whitalai. Walu whai o isi whai mana komiti. Ia ai ona o winga o le talonga. Pivulu unga lau tala. Winga I o le talonga matua le loa I lava. Le va le lei ma le va no nofo tangata tato o I whapena. Ioe. O le ono afe I tapu elele, ono afe I whongapoa. O le ki le nama le tala e atangi ai, le toe fo'i mai o le fionga le susunga I le papali li o ta eu masipau. Ia I le pale mene o Samoa. Ioe. E fua I le mele o te tala noa tuai. E whaisita ua tele. O le tūlanga I o le tau whamatau. Ia. Ia. Le tūlanga lava ia mea tau uola whamatau matuinga. Ia lela la vea ai mangele.
le ua fola ia ia matai o le nuu a ele alu e ave tua lautangi o le fono o le nuu po le asomafua le nuu le vai asofou po o te rā lava se taimi lumanai a ele usita ia le a ave ese lo ainga whaatea oe malo tasia me tau tilo ia i le tū la fono le tatou whainga whapea le foi la ua ave ia tamaleta le lopo o ai le nuu lea ua paunu ui ei tutonu o la veai ia o le vili ia tatia le vili manai tamainu la iti o le vili o le vini o vaiala o moataa o vaivaseuta o vaivasetai pei o nuu na la vea i le vaimunga lua o se nuu la nuu ia lea na faia le folfolanga ai e te palota e se loa ma lena tai fai fasalanga e fasala oi fasalanga le nuu po vaiala po moataa vaivasetai vaivaseuta se nuu na o lo faia le folfolanga yo na mafu e lela ua to ya ngai komiti tam fai e suamili anga i tam fai e fa sufi le fionga e tamaleta same story yo same news o le tam fai e ave ese mai le tangi ale tunga tamaleta le fionga i tamaleta ia pe onai vaenga na o leana o tom fai o te taratara noa tuai i le nei vaenga o la tutua mo o e Samoa. O le matua fo i le afionga i le i fai pule leo toe manu malo mai i lana case i le tūlanga o le lavea i o le taavale lena lavea i se vai meo le mafa ia o le fetalainga ia fale o mavaenga titi mai a tafua. Leo uma mai ana lawina ia lona whaasalanga mai o saratupe i le lima afe le tino tupe tolu wafe le tino tupe ua whaasalaina ai ia ai ma le lima se lau e tutongi ai le teimi o le whamasinonga ia po le vasenga o leo no winga tolu wafe tolu se lau le whainga atoa o lana sala leo ua tiklea mai ia ele TV1 ia lona winga por se aso le aso fareile por se aso tofio le vai aso mavai ia na mawai lea le whaiunga tasi lea sui lea pauleo le sui whapaleina mai ia malafionga i le sa whapito pio la uia survivors a le sap mai ia latu whainga palota na umatu nei na whale o mavaenga ia malafionga i le sapa pito ia fia me wa o le atinu i le whaia san palota tusana malo fua mai ia le atinu i le whainga palota ale la tofo ia atinu ia pio le taramanino na ia mo le fo i le whaipule lea ua whamania ia o no winga ua mama ese ia le o iai ia se tulanga fole le o no afiai ia lona tofi whaipule o te le o manino iai ua lea ua whaile sala ua lena whapea a fo umai au noa ma se whaasalanga ia le tunga e petai o le ua au mai iai le whamasinonga ia le tino i tupe tutongi atu i le whamasinonga e tolu afe mai toi siaki mai le asonga fua le vai aso fau a o atu le asonga fua le vai aso fau e le whaatino ina ia le melea i lona winga lola o le aiai nisi swinga ioe aiai nisi swinga i le whaiunga tulafono ma le whamasinonga le ua ave ia whale o mavaenga e tutongi atu le tolu afe o le whamasinonga ia ma le lima se lau e tutongi e le whamasinonga ia ma le ofisa o leo ia tusa ma vaenga o le whamasinonga te o mei tasi mei ai i le lakapi Samoa o te fia o te tala noe i le lakapi Samoa langa o te malama i fo paisia o tala noa no mo ke ki to la TV fa sa o mai o se sipa pe se la tala o talonga le no mata ne pe uma se talonga na nafi o na nei
Te le uloa po le final le ma Chile. O Chile ma Samoa. Le o vai atu o le fape mai Samoa Rugby World Cup Qualified Games 2027. Mole World Cup ile 2027. Ia o lela ua vai atu. E malo Chile sole. Tolu se furu maratasi ile se furu ma le lua Samoa. A Chile fta la kapia nafi. Pauale mele le iai nu ia na le soka. A lela ua vai atu. Pe uma le latu final game ya fasa o mai o sesi fa mole pe fa pe o misi atu la u esa o human someone esa today's game esa ala lang le no vai atu TV about 2 hours later nga post dai lunga ta longa le todo su matasi Chile ile se furu lua Samoa o se la ngona fa no ai lo tangata sa o ta alo le ta longa le aisia langa o te ta alo le kapia Samoa ele la kapia Chile yo ile iai masota fa alongo pa wale meno ta wa ia Chile o te mi ma Argentina o i fe foi i Brazil me tau soka e tau iai le tau te tau wa ia le ngole Chile ale la o ta vetni sole o te fo pe a fai sa o to tala o ta alonga le ana nei e sa o lami fa sa o ia Chile tolu se fulu ma fitu ile se fulu ma le lua o lo fa no anga ile mele tu te lo to Samoa e falala lava le mele langa tu sa po atu inga fa matalanga e si o ia tanga to tatu nu la tu te lango ina ia le vang fo fai le cha pipi au le lava fai atu lo tala o le fianga le o le la kapi Samoa ta longa e pele ya Samoa na manu Samoa wani e sa o le pese misiruki o matua lele mai ale manu matua ngau le vai au to fai tau le la kapi le lalolangi maua lunga ia o le va ai ale lalolangi New Zealand o Australia i tama fa naua Samoa le o filifilia e fai mata alo ala ana fo ia tunu e o ia falani le o ia tama alo Samoa e o le football America fau masoloi ai le tupulanga Samoa la kapia nei America le mfetau buia le tele le o faitau miliona tutongi o isi tamai tifto at fu varto sanga ile high school le o anga ia tu ile korisi le university tutongi faitau over man miliona alo mafa nau Samoa e tamai titi le atali le grandson o le lile o Iona mai le fio anga vai moso o le quarterback sailu ngai o haio e pesa ia ina le o sifi mai lano nei ono le 4 miliona nei tamai titi le winga la utala ita leni ta mafa nau Samoa ile la kapia le tatu numa le talonga e fa melo ye Samoa tua titoa matua pa uma tangala fa le la kapia le tu o fer se uni la kapi e tele le tupe mo ono le fa tupe le fanga malo Samoa ai le aise leo Samoa ele aise leo there's no saying of the governments of Samoa ilana au la kapi o feni me o fa pe la lo la se kele lo foi pe sa o kala e mai fanga malo tele o feni me fa pe e ele vai nga tupe e allocate le malo e ave tu tonu ta longa ya fi ai le man Samoa ai le se senga ale malo Samoa le se senga le government of Samoa e fa fiela na tupu to inga me sole ia le lofa matala le pa u ai ia lau man Samoa le la kapia lau tatu e se te le fianga o nei me porkiki
te le la fianga tabu ele fai o portiki ai o portiki so se atunu o le lalolangi e iai me te fatem kalasi pe komenisi pe te kalasi portiki io pe te fai mai fo e o le ningia portiki I la kapi ele se portiki me le fa pe I me le olea mole pule fa so silir tangata. It's not politics. Ele se mela tatu politics is only a word. Ele te tala noa tu langa o te malam lama le root word de sa ole upu le politics. Ele se upu tatu. Le la tatu no fom fa le fo le upu ai ole upu. Ele ole upu ele anga ole tangata ele anga. Io le la tatu no fom fa ave le upu fa ele le fo le upu ole politics. Ele se mela tatu tu ai fo le upu. Ole upu ai ole upu. Ele se upu ale tatu no le tatu no fo maliliu le upu politics from the root word polis anga ile politics no ia ile upalangi ai o me tatu no fo fai mai lo tatu o le upu ele anga le upu pot ele ai ele anga le upu politics is only a word ele anga le tangata na te faatino ina upu ia au tatu te avise au tatu te faonga se ina le upu ele le upu se ele o le upu ele anga tatou e sa ope se seta o ila le kapisa mo ele anga le portiki ele mfai tatu fa pe o tatu fa portiki el fingor tanu ele anga o el tangata le te fono I mele ele mau fu le te mi take te isi tangata tu sa o tala ile tangata le te I mele o ai le te fono I walevan fa tu tala kaunga ese manmela walevan fa tu tala tu le la kapia le tunu I tangata e ono fai le mele a ese o man la kapia samo ele sera tala le fai walevan fa tuina le susunga I atu le epasa ilele e sili atu taimi na tai ai sa ilele tai fono ai sa ilele ile la kapia samo nai lo taimi na fai ai o ia ma fai ma pale mio samo e luas futoto sama e pitia to futoto sama na fai ai ma te fono o le la kapia samo la sanga no fono la ia va to le va mala le mea la sanga no fono I le nei tangata e va ai atu o va mala le la kapia o le me Paulo ta alonga e laua lunga I ai le va ai samo ese mai sisi me mafa e mo I ai si mau talonga e peo I look forward I ai le atunu pe o mai e tuli pe ta alo atu le vaveao e vave feala le atunu aisia at least something e look forward I ai le tangata for his or her entertainment o le entertainment le ar tangata samo e sa o le talapile io paua si mo I o isi a mau talonga ia e tai pei o alo le whanau le ua longa le lalolangi. Pite pauna nei tangata e look forward I le tunu a tau le taimi o whea taimi o fusuanga o whea taimi whapena whai lana mansamu. Pi whale ano tele isi e pi a whea tu le manusina ta alo taimi le ta alo io e ia tangata o e matamata le manusina. A le maturity o Samoa e ai mai se ala e ta ua tu whape o lana sevens le final ne e final le taimi le po le lua le vaveao e whea la le atunu ue matamata. Isia. So le pele le atunu mei. Ai a saura tangata to tasi sa tia mei. Ua lewa na wapi ele upu martala. So le se alu whaisa o marolonga ese male la kapitu wane nisi io. La tulanga le ita toa. Yasi vai e oa ia chile putoa tau te la kapia ele puru popo te mina ele iloa e chile spela neta u le la kapia. E moni ale tala e fou ale la kapia chile. Ale afta todos furtasi di se furu ruai. Nta tua ia rola ia le anga o tamtalo. Te lole upo Samoa, o le upu o le tapa tau tali.
Ia e. Leanga tele mele o i tatu au la kapi Samoa. Lau fionga i le li pari bia. Male mamalu o le tatu ka peleta. Male mamalu o le tatu whainga malo ua tule mai. Le ngata o le tauta mawhai e save Samoa mai tele o le fasio tangata. Mai le meo le amionga o le sawa aina o aina. I know for sure that's one of your another house. O le tau whai tu i titia mea ia. A o le au ngani wha mole mole. Se sila nea i lau manu Samoa, ma lau la kapi Samoa. O le whanonoanga o le loto le iai. O le te leo le tupe le malo o lea e allocate mo ta alonga le atu, including the manu Samoa, ma le la kapi Samoa. And they say there's no saying from the government of Samoa, mo le la kapi Samoa. Is that right? Ele se saying ale tatu la kapi ale malo le mele. Se fa mole e fa mau ni tala lea. Ele ai se saying ale tatu malo, ele ai se tala, ele ai se ia le tatu malo, and yet our government gave money, allocate money yearly to the Lakapi Samoa. Te fia malama lo suito tasi. Wa tu sa fui pe fa pe mai o le Lakapi Samoa tu to tasi. Ele o tu le vale e male langi. O le ta alo le fa nga meto tino la tu. Lau ele o Samoa la fa wai le. Yo e. Fa wai mala Lakapi la tu. E fa fanga I tupe pe o ina camp. E malanga I tupe. Ia. I fa mole lava se te tram. Ia. Lelo kon te senta ku le link. Lelo kon te senta. Ia, okay. So le loplan mele tupu I le link le no la fo na fit le link. Se on sa I mai. Ia, au tu avele link. Alo fai ia o le fionga suifen fetalai le na vala au mai nei. Ilo plan ia de wai. Partai le atua a fio maia. A fio maia la o fionga le lupe fa lele le ainga taulangi. Ia o le lupe fa lele fo ia ale mapur tu ia ana tai nane fo o la o fionga lava a famasanga o le lupe fa lele ale malai na fa fawati a Samoa ia o le malai fono o tatu. A fio maia I le tatu por kalame tu e fa au sia ta sasi na sasi e na nafi ia atu ia mai fa taro maia I le Samoa o fa fonga mai fa alo. Ia, tala lava maleava nei vaenga o sa pate leli. Tai. Felo ai atu male falo alo lava male nganga lotu maulalo I lau fionga ele patonu le polo kalame. Ia, lau fionga ele alo ali. Mali e toa, pa ia lava lea. Ele sua le nofo. Sunga le mali e toa. Malona fala na pola loa. Ia, po ele. Sunga toa o sauna lua lau ele. Ia, le mamalu lava lea wa mango malua se ufanua. Ia, pa ia lau tele o le mamalu o Samoa iso se tafa o lo maua mai nei fasala launga. Ma lor soifua mnuia nei sa vaenga o sapati. Tai talo fai ioe ua tale mafau lava o le sapati o le aso pa ia o le ali fia ngai matatu Samoa. Ia ai ua tamu fai lava ono le langona maua
le van fia wharongorongo i ra tātou atunu. Ia o le tau mawhai e ua paisi umi taru mai ia le tātou rua i tara noanga. A o le whaia oe mawhasui fong whetalai o le mauta. E unia ina pe tai lau fionga a whamasanga ia po lau fionga i le lupe whaalele a inga mai tūmalo. E uia ina ta ia e na sasita ua nafi ele la ngona e le tātou atunu i Talo whai. Melea, e le pia o tātou e anga i tā upu. Ia tātou e anga i lava a whamasanga wha mole mole. Ia o lou toa, ma lou manatu na au mai le i lafo mai o se lafo mai na tali e tau ane ai pe wha maria lau tali na au mai, ana e au mai ai lalo o le winga wha tua ma lau tā penanga, ia o lea ua tau wai u manuia. Na e au mai le upu, confirm, lona winga e manuia. Si e toi wha lau tele ia Samoa, le soifua wha tua la whiangai ma lau fionga. Whaftai lava tulepa. Ia ole na na babai al tatara noanga le na so sa o mafau lo loto lava i le tali sa o tali atuai o na o langona ina. Sa mafanpana le fatasi mai leli. Ma sa o manatu lava ia utapenanga. Ia utapenanga sa fai lala lea na o tali vave atuai i lau fionga e confirm. Ia i le whaalau tele ina le confirm. Wa mauti noa ele whapea wa ufa maunga o le au manuia o le au malo ai o le winga i lo uma fau e i le winga ina le confirm ia le wa uma na uta pena wa uma na usavali lo itu malo wa uma na uta pena ina ia mea e tatau na uta pena i mai lo nuu o fa maunianga o u monutanga o la utautua o mea uma na o ta pena i la usavalinga la le na u fai atu manino ia will confirm la utau mafainga ma ro fa tai ia na ro te pa ila titia ele tatele to yo tele tua Aliela o si auto e pa ila titi ar tu ta penanga ia pa i mai le palota ma fa i wina le palota pale mai nisi o to e tofia tols fumatasi yoe ia ma le pa ai fo i mane fo i mai ate oe ina sui to fa sto ino tu o le fonga fitalai le sa no for fonga fitalai o mangele ia masiri o leota o ani la ngona o tatu ai fa ina o le pale mai la tu to fa a o tu ta penanga le au telenga se ia o mai ina o uma ta tele pa il fa tonga a pauna te fa mo le si e fa lo tele mo fa fonga la tu partaia tu le pa ia le i fai ngofie le i fai ngofie ia savalinga o le na taimi to to manatu lava lima vai aso sama to savali ai lima sumatasi o tu malu ele fai ngopi tele taimi salutia lava i mai o le tino se tu lo e sata mo fai am fama losi o ai stato tai le fionga i le lipa le mia o filfilia ni tamato mai tawina lava e tele taimi sa fanga senga se ai le i mafai ona ali ona ole nau ole loto ina ia tau lau o fa moe e fa pena foi la i sui uma i lima sumatas tata mafai lava e wi lava sa ia nai totunga ia ai pe wangalo matuna mea tula epa ia lua e ai lava fa fitauli lava i o tangata i lo nai tu malo me se lava te minta pena ina ai me o road shows me fa pena ele na madela ina lo to tanga i mai ia no sa le mafai ona talia ma sa tau mafai au ala ese wilia ia sa tinia la o fa moe na ato le lima sumatasi o tu malo na savalia ia ina ua tau no mai le tapenanga o fa moe le asol palota ile ino funo fu le fo ma fa talona o le lina ia sila fiemo ia le saufa ia tuma ia ai o le loto ia la ia fa pole wai le fa pe o le pe o le talonga foi le o le lakapi le lo me fiti ele polo o le si foi vaenga sa silina fai malu itau ia o tatou la tangata e petelu fasanga inge ia matangata ma fa pe mai a we lo fionga o te langoina we al minute fuli mai le tua o te le fa longa fesil ia
ele I whaapea na se lau pasene la tawa ai ui lava I tau mawhainga sa whawhiloa ia ma tapena. Pate ia le langona maulalo lava le whatutuanga ina ia sao umatala ala au pārota wapea o whamoemoenga umasala lafo ai whaatino na I tatu tangatale whamoemoe. Ia na ia aleanga leo le ali. Ui na tele ale le awala sa tau mawhai ia le I whapena matua mautino pato mautino lava ina wo mai ela solo iwa mai loa ia foi numera pa mauina ia lena fatu matai ona tau I loa se tūlanga whatatia whaftai le ali I le tā ua I foi mafsini ia o na ia matou tui iwe ele I whaingofie le italia ngofie foi I o matou langona le misi ai o nai tamali ia o na o nisi nei o tangata ta fesili ai ma pamatua iai le tuu I le tele o tapenanga I matu tawalinga o nisi nei o tamali I sa tele whamoemoe ai mo lato fautuanga ia o tapena ia I le tula I mai la o lo lato le pamiaina multaimile ana mai ai ia salangona le vai o le mafaufau I le alofa ona o ai male whanoa noa ia lātou foi tapenang e ta ia o wale tau lau a whamoemoe ia aina talo I le ali atonu se taimi foi tapena ai ni se o whamoemoe ngai peona tapena ina nei taimi ia atonu te whanuine lātou pe a whapea tu sa foi male whamoemoe le o le tamau langi lātou ia. Malo, whaatai. Ole langona ina ua maua le urua I tala ma le whaamatalanga ua anga I atu le sa ilinga a le kokas ia po le tatu wang whai filifilia la ua fionga a whamasanga o oe o le tamaitai. Whai masui fonga whetalai o le mauta o ani langona. Whai ona tala mo le silafia le atu. Whaftai lava tulepa le I whaingofie le I taltonu ina I lo mafofau a mea o se tofinga lea wa tofi ai lea foi vaenga whai lo whatau waa a sai whainga tāna talitonu le mafofau ona whapea se manatu o tofinga ia sa mainly ao o tama o le itu pa malosi ai petai na ua a whaile whiwhilinga al vaenga whaufai. Ia sauta mawhai e whaaloto maulalo lo uloto o te tali ai le tōwhinga. Nane I te I wa u manatu I fo I se tūlanga whapena. Ia ona awe se ai leo se whamnianga o tō le vaenga whaufai mo so whatau wa. Ai ele I whaingofie ona o te le I talitonu o mea mua au te le I sa whainga tāna o talitonu mawhai ona o tūlai mai I se tūlanga whaapea. O no le kele o le mea na le lifa I lo mafofau o awanoa nei e pe o le tu pa malosi I le tūlanga tau talanoa a me se lava I mea o whelaflafo inga sa whaapea I lo mafofau ia pe ia le lifa la le vaenga lea I le tu pa o tama le tu pa malosi ia ai umael na aso tano foi lalo ma whailo atu foi langona ala I tatalo ma ana pongi sa whamautuina ai o lo uale wala aunga ma o I tatau ona unga lue to samal wala auina wai ia awal tau si aina o mauto sa amoa ia mal whaalua lava epa. A whamasanga sa o mata I lau tū whelua inga ia ma le official fono le sunga whailau tusi ma sa no fo mo mai ia le ngata o sio wali ia al fatua fo io le pionga I le onftalai no para mo bla fa pesi pasi upu ale fo isa fai ma fo onftalai ia po situa ngane ia te o le sunga le pari ia o fa pen ia man via fo I lau no fo inga le fo onftalai te na fo I lau sunga le fo le nei no fanga ia te o lau pionga whamasanga tala le nā no wharongo ti ai. Ia si whamatala. O lea se umi na le fofo la ia me tau whono I te oe I le lau tele o lau wainga
Yo le wa tofi e yo ona sa e nga due ai I to tonu no fanga ia ile tuana ma faro se ia mai sa pamtalang pamon. Ia whaktai monia lo sonanga fo ia le papea na ta ua ta whatata nanga mua o I le matanga luenga lea le official phone a matai lo nga luenga nga lui matau tua il malo sa moa ina whato a mai ana lea onga e lua la tau sanga sa o whainga luenga ia mamata wina fo le tūlanga fo I mai whatau no ina nga luenga ina ua tō mai le pule le whainga whauwhai ia sa wawe ana tō manatu I taimi sa whainga luenga ai o te whaftai o nā tau sanga I lua sa tau au mai ai se mana tuanga I se awala whainga saswani ai e se ilo matawhewhi le ona ta ua mua e sa whapea ulang ona o se awanoa le ai mo le tupa malosi ia ai o utoi mana tua ia o ina toi whamanatu mai mwhaalo te leina o lena uiloa na te leo taimi sa o ngalue ai ma ia o se whaunianga le moa I lo ulang ona o ke whafkai ai o mai ia o te alu te amata mai I o na o lea sa I ai se vaenga o lo uolang sa o amata matai mai tawina tūlanga foi ma le nature o le anga luenga ia o te iloa la ia o te whaftai foi le ali ona o lana tōwhinga e whapea lo mafofau e tōwhia le ali e whaanga wa aina foi ia o le ali ia malo whaloalo lava Malo whaftai te le tāua a whamasanga o ta whātaratano ina. Ona o le foi e no nofo tau mate le atunu. I le pei o le u whapea mai o se whainga fau lau tau nofo inga. Le lua o tui whawhitalai. Lua ia sui pāremia. Ta tia la sui pāremia peoni. A se o whesilia tu lava. E moni e lua o lua ngā lua sui whawhitalai. Se e tala noa de vanga le whamunu. whaftai lava tula e pa male whasili ia ona o le taimi nei o lea o whaanga lue ia lo whatau wa ai le sui whawhitalai ai o le sila mauna le awhionga le li palmia e tatau ona iai seisi e mate wa alua I le avanoa le o sui whawhitalai ona e whaapea lona whinangalo e iai taimi e clash ai whanutanga ma o ia whanutanga e tā ua e tatau lawanga attend sesi a whaapea malanga le whawhitalai winga e tatau sesi whanutanga tau na malanga I koe le sui whawhitalai ai ia awane I tupule nā mea ai tu au noa le no foa o le mauta I le aisesi e no foia to le finangalo la na sila mamao I tai ia awa lava ne I se taimi e tu au noa I ma ava noa le foa ai awa foi ne I se taimi e misi e se whanatanga ona wa malanga I le whawhitalai ai te tauna nuko le si sui whawhitalai mai au te talitono o se whaatinunga maua e lea ma o se whaatinunga ata mai foi lea mo le anga I lumu ina ia so le lei pea le whanga solonga o ngā luenga ia awane I se taimi whapea ia se I foi mai ia le nga lai malanga le whawhitalai ai tu au noa ia ina ala ama wele to alia o ngā luenga whana ia malo whalo alo lava whaftai tele lava I lau fionga langa o le lava na tau ma mate le atunu. Ai whaftai ia ele ratu te fui sa ofisili tu atu. Paua le mea mole a whamasanga. Le ua mandino le atunu le toa lua o sui pāremia. Au le ele I pine ana whaito whinga. Ai tupuro man mea lea. Malanga ia le pāremia ia ngā sa ili tonfiti. Malanga ia le sui pāremia. Ai nofo mai le acting prime minister. Lea se wa ai ai tatu atunu. I masaua wa ai o tala whea ngai le tō whinga na whai nei. E a whia ma le tō fōi nofo inga anu whawhitarai. Man whalua. le nā tonu a lawa whionga a tula epa o se tō wha manino ata mai le alu sila iai ia le tatu tai e ese a le mamau lana sisila awa ia le ala watupu pe ana e saunoa iai le I whaapea na mawhauwhauina o le a o whaatasi I le atai ai ono le tūlanga lawa soifua maloloina watatau a ona malangai ia ai tau nuu loa ma le whontanga lea ua wa aia le tā ua oka
e se le matautia o whamnianga le ali i le pinangalo tātou taitai. Ua o lona le pinangalo, ina ia awane i te ana o tāua, awane i awa noa le no foa mo le tausia ina le mamalu le atunu, le ala wanga i oi nei le sisui palemia, le ala vai le o iese to alia o ngaluenga, o lo o wha au lava, mai o te whaftai fo i le ata mai tai le sula ua vene o le toa fo i lona lotu. Le la i titi le malo, ma le whainga malo e maise, o le whato atau whatu la i tato whainga malo, ai o te wa ai lona loto tele. Lona loto tele e so o le sifonotanga i le sifonotanga pai le sifonotanga ina i mawhai la se taimi e toi to ai tau nu tātou tai ai le o iei se mea o to alia o se sila mamau ata mai lea na ua aia uia na whaatulanga le se whaatulanga na sao le tātou tai ia Malo partai apa masanga o oe o tsufa talai ma le punga fetalai e pi ese le lua department e pi o lua e consider o le isi pila o le tunu e tolu iai o lua o le palemene o ia male o i leo o lua o le palemene o le kapeneta ia male whamasinonga le ase lua ba ai le lua lava le pila o lua o iai ni whainga fou o lua sila iai mo le silima tausanga lea o le asau nei e tapena e ia la asia le level o le lua lava vaenga o le whongwhitalai ma le sui whongwhitalai. ia tai mo whawhasili ona e talu ai o le whato a tau whatu lai fo i masavalinga moni a lau whasili e olo o iai ni fuafuanga alu mamau e mo le taimu nei o le ai tau mwhai e so o maali a le transition lea mai i le isi ulenga sai ai ia ona matau mwhai atula lea msalo pe se i to a whatau no le tau au fianga lea e tapena nei a walpase ino tato paket ia se taimi mulmul mai o le a whatulanga i e peo na e tau whisiningia ai i oe e olo o iai le finangalo le a fionga le fonga whetalai ia se i whiloa i le fo i ma whatulanga pe a mai e le tau mawhai lea a wale pasi e ino tato paket ia ona tilo la ia ni vaenga e toi whatula i mai ia a wale tau si e ino le mauto Samoa ia mal se si foi tūlanga au pito sili au iluma Mane apa masanga i le lea i tātana pe ona e tā ua o le whongwhitalai lava ia o mea tau tupaori ua iai ni whaarongona ua sui au whaarongona le temi ni ua amata ona whaatupu ina e le loto tele e te whiangai mana foa pe a le avanoa ia le whionga le whongwhitalai ua iai se courage na ia te oe le temi ni ma se whaamarusi au ia te oe e te feeling ai le nganga o le atua o lo wala awina lea ia ka fetai lava pe ana ufai atu tau finga mai le atua e whaanga wa afo i tangata i le atua ai o te talo na tai mua muan ma wheloa i ma le fionga fong whetalai sa wha ata la ufa matalanga i e ufai atu speaker te tatalo molo malusi awane i ngase me se taime tawa fieta fono ata tu sai malau fesili ele e tauna uloto tele e tauna uloto tele le ala foi le au te apo lava ia mafonotanga i le taimine e brief ai au ele a fionga fong whetalai o mai se taimi whapena yes I will have the courage e alu loe e take le avanoa lea pe a whai e tupu te mea whapena e le te tauna u alo ai e le mwhaina u alo ai o lo wala aunga e tauna u whatau nu e tau taimi nei lau te apo lava ia mafontanga ma mea uma e brief ai au ele a whionga fong whetalai ina ia o tāpena ai mo se taimi e tūla i me se mea whapena Mahalo whaftai i le tūlanga i le vānu no fo oe malo nuu malo tu malo le asa wawai atu i le sangi mailo tu malo ina ua watu le tofi i o le sufa whetalai ai mese o oe o tamaitai le asa wai se reaction mai le tu malo manu ia tau tālama le ava tila epa i le tā ua ai o lo i tu malo i la uwa ai atu ai ai to sai fo i matou whelo inga o mai ia e le isa si ele o tal sapai nei palau o uwa ai fo i molo latou fia
ma lo latou tulaʻi mai ua latou faailoa mai foʻi o le a lagolago ma ia mai se foʻi lava ia na ia utuagane sa matou taufetuli se taimi ua Ia. se matou peloaʻiga ua uloa lava ua umana walaau mai faamālō mai ma faamanuia mai foʻi i le tofiga ua iai e ia la lologona o loo latou talisa paia ma o loo latou fiafia foʻi ia e tusai foʻi ma nei valaauga. Malo faaptai ia e uia ina faape ese le palemene ese le fomafatalai ma lona ae e le o lilo ai le aloa i le ona ma le laiga le vaaia le atunuu o urua lava ea mai le faatuatua i le atua sa mo tasi o loto tetele ia le tatou aiga i le toʻesea o le palemia toʻesea le sui palemia ae o le tamaʻi o le acting prime minister tamaʻitaʻi lea o loo nofo mai nei le foe e faia mataʻitaʻia autou fono i le tenei. Tila epa ia o tali atu a le ava ma le faloalo matualo totele a le tatou faiga malo e ana o taʻua e taimi ua sola e ese le maualuga o le silsila tatou taʻitaʻi na fai ai le faataʻatiaga lea le ata lea ua iai nei e pe ona ou taʻua e faai o le loto tele o le afioga iā mulipola o ia o le tamaʻitaʻi a o le faia o faataunuʻuga o ana fogo o ana fonotaga i le faamanatu mai le kapeneta i taimi uma ia aua neʻi misi e pei lava o lea e afia o le tatou taʻitaʻi i lona nofoa le taimi nei o ina e lē taʻu mai ai ia e ofo i le maʻua pitolaʻau i le uma fai atu ua e faia maʻua fonotaga ia iai foi matou fonotaga le caucus ia taumafai ai na ia aua neʻi ai se mea toʻalia ioe toaʻi i loto tele a le tatou faiga malo le taimi nei ia e maise o le tapuaʻiga o loo matua tatalo mo le siʻiga gasegase a le tatou taʻitaʻi. Ia. Malo faaptai o se fiafiaga tele e tele na tausaʻili atu se avanoa isi outou toe titiafono o le taeao e tau le fiafi i aso uma se ia tautatala le mafuaaga ua outou fono faasolo atoa i faapea a o leā foʻi o iai ni mataupu sili ona matamofie ia po taumafai lava e faaauau ia mataupu tanoni mo le atinaʻe o Samoa ma faaloalo afamasama. Ioe faafetai a tele ona o le taimi nei e lē na malalaina o le fatoa tausoloaʻi atu le tatou faiga malo i le kapeneta lava ia o loo maitauina ai fono soʻo ona ia o le tasi avaega patino a lea iloa ona o le taufaatulaga tatou paketi e auā le tatou atala i le tupe lea sa le manaʻomia ona pasia pe o le tele ana o le vaega le lilifa i ai ia e faapena foi i le maʻua pitolaʻau ona o lē faatulaga tatou asofono ina ia vave na taoaofia le palemene ia mo le pasiaina o tatou paketi pe o le mea patino lava na lē e uae aafia uma i lava ia le kapeneta ia matagaluega ia e pe o le mea na lē ua leina sosoʻo fono ma fono soʻo o le faatulagana pe o le faatulagana le mea lē ua mafuaina sosoʻo a fonotaga ina ia maopopo ma maua ripoti ave tonu pe a taoafia le palemene. Afamasaga faamolemole ia a tele paufuni ke mitati avanua ai ia tatele lo pito e mo la ofionga le lumanaʻi le asa silasila i le atu ua maeʻa me na vevesi ai uma le palota uma le vevesi o le palota tapena le faatautoga vevesi faatautoga ia le foi lau mae a le asa silasila ua tautoʻa mai le atunuu ma matalona talitali mai ia me o le ana matau sa folafolatu le atunuu lasa vaai le atunuu ma se tapenaga le tatou malo ua iai te mea Afetai lava ia e pei e ala ona tele le fesiligia i finagalo ona o tusitusiga ai e alu i luga o social media lea e tele ai lau lagolago ia o i latou foʻi laeo mai i mea o fake pages lenā lē pei e tele ai fesiligia ai le atunuu lau tele lava ia i lata vaai ai ua matanotoʻafi lemu tagata uma ua pau le lagona ia lau ua faailoa e mai e lagolago le malo ua tatou iai nei i malo le ua tulaʻi ia matalia loa ia ana vatau sa
ola fola atu pe apa e sao fanga i le tatou whainga malo pe ona iai nei. O le taimi foi lale nei, o le ala foi lina tasi na mafua. O lea e ngalulue e lava le whainga malo mal kapeneta e fono so o fono so e whatulanga. Whatulanga ina ia alain le lei ia tatou fola o anava tau. Ia e mai se o le whatulanga no le paketi lea e tā pena iai ina ia tau mawhai tuu ia i totonu. Ina ia pasi po ala wa matana whatuna. Ai o tūlanga lava ia i lunga social media ia nae e mai mua ia. Ia o le finangalo lava nao tangata i le mawhai au na suia mai e sesi le finangalo le tangata i mea lai tantonu iai. Ai o tangata lava ia lau tele ma tatou malo. Lo le le mea uma. E la u baba ai ai e matou foi tu malo wano fo le mea uma. Ia ai ti lava le paseno i latou le na lava e le tali tonu ma waile o tustusinga na o tele lava le vaenga o tatou i Samoa nei o nofo le lei ma o tūlanga le lei foi finanga lo tangata. Whaktai, apa masanga ele o toe tele toe luana ia ofisilia ona tu watu lolo le apatoa i lau le sui whawhetalai. Ia e te tanoa, e te saunoa o alwhafonga anga Samoa, ia malotu lai mai e whai oe ia o te lona o le fiunga whaimala sa iai mo mua to finga lea ia pio le ua lona lua iai oe i tūlanga tau tamaitai. Ia ona o le tūlanga lea se pe o lea tau tali tangata leo amatana i me o le whaatusa o mea fuia na o whailesi vaenga. Lea tūlanga i e tatu ploketi miliona leo o si tia i le 2 miliona. O ta amata mai tu malo ta tano ye lo tu malo li fengo fien malam lama o look forward le tu malo mo le sitanga le miliona ile 2 miliona a o a fo i saufa ta tau wa pio lo tole la ta i le to 2 miliona mo se si tianga ma se le linga o lo tu malo fa ye lo tu malo fa ta inga man fa lo afumsa Ia faftai lava faftai ia io e tautala ma le whaloalo foi ma whaitete. O look forward umaia ia tangata uma wale ploketi 2 miliona. Paua o le taimi e pamatuku mai ai tua. Ai pe ona na nginga fo i le taimi o le roadshow. E tele ia ati na e le ana o whata oto. E tau mawhai e whaatino i tatonu o le awale ploketi lea. Na lilifa ala le tele o mātou anavatau i tamaiti i a onga. Pe au lea foina a fia fo i le anavatau a le vaenga whaupai. E unisi no mea o te mawhauwhau. Pe a o loa na whatulanga mai masau i tua. E o te mua awel wha mua i a onga tamaiti. O te lea taimi nei o le mai tauina i se utumalo. E mau e se mataulanga. O le telo tamaiti, e a ngai maina i latou mātua i nei a pia. E su e ia meo tutorials, e whaato e whaonga ina i latou whanau. Ia e le ngata ina o mai tua, i ta avale tongi pensin, to i tutongi ta i fiai tū la ia, o telo mea pe luas fulu luas o lima tā la i le tū la. Ana o baba aila ia, o le mea le na le te mawhawhau ina ia whai se learning center alo ulawa i tū malo. E ai lo la ia leo i la tolo i to mai whapitoa e mawhaina to tongi i la fono whawai ai avatu i o nanga i sa o la ia leo whanau o li tumalo e toia o ngai tutorial classes ia walu ba ai watele ana i nei matua wo mai ia pia e tau sa ili ia vasenga ia whai e le tifa yo ia ai mawhaiuna tupuna mea e au noa ai maltoi o mai mamau ia au noa ai maltoi tutongi ina ai le la tutongi la vel fon whawai lona lua o lesi ati na e sa ta mawhai ai pia na ta ia o se empowerment o youth empowerment o le tele o nai tamaiti lo utu malo ai e pe fei o loa mai a unga pe muso o la unga i o lo no po tatua lo walo utu man paunga ina upu tatua tele a tamaiti tatua ia e mawhai o na whatulanga ia le tūlanga o mea tau tāleni i te tonu o lo utumalo e lau mai ai o lo utumalo foi e lena soifua mai ai le tele o e na awifua ia Samoa i tā longa whaipileenga le mātou te mawhata mala pio mai
ia fauina o le tasi fo na tamali isa ia sosoani etea e na te mawhai ona fesosoani e amata na whatulanga se matau kalapu ia wa o tamaiti e whakalia ia langa fionga mawhai e foi i tono lo i tumalo le tele o alom whanau le i to tono le tato Samoa 7s o le tato Samoa 15 ia te lele avanoa ai mai ai nei tamaiti o ista maiti e fei o mai le aunga ai le lei mafaufau fatino ino tāleni a pai e mawhai ai nā tina e tāleni e mawani o la tolu mana e au noa ma le whaalangolango tasi i le awa onga ia o le nisi o vaenga e iai lava vaenga o le matau i tumalu i le isopolia le vai ma le wila o awala so o mea na o le tau whaata oto ai ina ia fuafue o mai fo 5 tausanga o tatau ona manui ai ia e lesi vaenga o mea tau le susi o manga i le matai whane le ana o wawa ai mea tau talingalu ina ia o makanga sao mai le sang e o mea whaalau lau te tele na le ana tamu pai e tututu ia a whape manuia mai tua tata ploketi lea ia ona vai lola ia e tatau nuku mai fo 5 tausanga ia o pamie ina ia le tu malo ina i vaenga na ai pe tau la ia mua ina ia tata walum whanau ia ma na ia tele ana po afamasanga ina fesilia mai le tatu audience ia lo pape mai lo ele concern i sui o le tatu ainga le upa i le poroketi ata ia le poroketi le o iai se whainga wa mo ia lena pina na tiklea mai ia sui la vanga ia pe o sui o faipule ia o iai le hei tapipi marsa i le poroketi la lea e iai se whainga fole le vape mwhaiana vrani se tangata i sui o le fasile upa ia le poroketi tono o i tumalo ia e isa fa malanga pe o le atu wa le mena iai o te ia o faipule a pe hei tapipi pe sap la tuna e po le lava la tia tasi faivo pili i sui uma o fatu tu ile tu sa mo tasi la tu te ia pro che chile ma fa lo ana po whaftai e a foi e lo fai te ngala i te lava e tau i loa lau tele ai vaenga lea masalo nai ua mai lava e nei e tātou tangata na ua amata na whaasau se whai lau loanga whapena o laenga lulu e ai le minista malana la vaenga lea o le tinamata mai tai le lau te tango fia le ploket o pe au tai au e le matofono le safi pe au tai au e ready ai la le tusile na le la au mai e wha awaitua e tau wha malamalama i na ila le vaenga na te loa lava le na iei le taimi na pa i iei le saunoanga le tatou tai ai le i wha pia na matua manino le ina ia paise e koe endorse uma lava le mawhaingai amendments le kako tulanga o le fon whawai ia ona whatu ako se e lola ia leo le tatou whainga malu fo so e mo le kako fon whaawai lawa ia o tai au nai ready mai ele social minister ia ona whatu a mai lola ia e whalau i loa atu ai pe fōlinga e whapena se tūlanga e ono o iai ina ia mawhai ono le popolenga fuilea ina ia run le lei a tatou pufuanga pato o te langona lava ia ele tele sau pamatalanga o ili ai whatani a pia le tusi lea le minister ma le mtanga luenga le pe au tai au na e au mai e loi tua ma avatu i tua e tato i tu malo ia ma le ufa lava ona por pa mole le peno fetu e dua ia piti awar mole e tanga le a foi o tatu fa masinonga e tatu sui e pa uma sui ala le ua nga email e ta pipi ma independent e valu ia tatu fa masinonga ia la sa tu silsilani o ia se confidence i o tatu sui ua o challenge mai ma tatu sui ua ave la tu tangi e tau tala foi maleava mal fai tete ona o tulanga nai fa masinonga ia vai ala ia e malosi ale fatu tuanga ona ia tatou suia e tu sai foi male tau talina o fa masinonga ia o tangi ia anga i mai
especially ale ia isia o ia speaker ia te loa ai loto tele ai pika e tusai foi whamalulu atu ele mamau tele sa ufa matalanga I vaenga lea ona lau te tautonu o lai ta pena la toma te lo taimu te vai alava lai e saunia le la to mo la to e tali atu I molianga matangi fasanga ia la to whamon moli aia tui lai Ana polo la sin muli. La sin muli ia ona matulore lava noa I lau fionga te tanoa ai ia wat whafonga anga Samoa I lau matawhai oi wha sui fon fitalai ia male lua pitola awelela titi o rua ta I o pale mene o tatu watunu. Si e so no langa lena eta watu langa tamiti o 7 ma 15 ar tu malo. O tau iai o e tau wharongo tau a e se tala noanga le kokas ia tu langa le lakapi le mtua pa umau lalo ar tatu au lakapi o lo ia te mine. O lo tau I langa o le mau atu e iei le fante e allocate le tatu malo e a nga I mo talo ne fo e allocate le 12 miliona e le tau wharongo ki ai. But there's no saying ale tatu government I le tatu le puranga man Samoa. O tau iai se whawewhena tupu ito ngā mea o le whatu pe tatu malo, ale se saying al tatu malo I le puranga man Samoa. E tau iai su le mole lava ana po. Whaftai a tule pa ioi pe ana uta ua mua ona o le whatu atau whatulanga mafuanga fuina na la vea toi tato ana watau le vai ngā tupe ua fua mo ta alonga ona e matua mawalunga le baba ai a tatu tai o malu o le tate lea vaenga e tatauna ave il mua ia Elena malaina pe ona saunoa o matua I ngā wale apa au o tatou manu I nei taimi o le ala ia I lau talito nunga I le awaenga I le komiti ale le mtanga luenga le wei ta alonga misalo lau a matala tou whatata noanga ma whatulangana se taimi ia e o mai ia isa la tou whamatalanga paulea o le mea o te fia whailoa e maua lunga le va ai au tatou tai mai mana o mia na toi whatulanga lele au le atunu I le ala foi na sawa I al tatou ana watau e ia I le se leni le wat whaanganga mo na ia tatou e le ngata I lakapi ia e tele au isi ta alonga e o mau mai tatou pine au lo peo si mai si mea e mau alunga ala le baba ai a tai ai ina ia whatulanga le tulanga le o ta alonga waia le manuia au luma o alum whanau o tatou atunu ia se taimi masalo se taimi ia wa tala noa mai ai ma mai se tala mai o ile afo ile minister o le ova ai tatu ta alonga ma tulanga whapena. Ia ma lo whaptei o te tonu le o ta pa imenti ui o ta whatanoanga e tu watu le tele ia te o ile sau noanga muli whalau tele ai morsi le pia le atu nuu. Pa wasi au tala le ta whai atu anapo. O le lele fautua ar ta matitsa wa ile na o ro fautua ina la o fionga. Ile taimi. Alo patela lo fatu I lo wali ia male fenga ia male ia pi o ia le na o fa foi le fon fit le fo le fon fa vai fo ia matou tatu tu malu sa vai o te ia ana fai mai anga ia tu sa vai ia ai ba tu ia ne ia manoa ana po la ma tu ne ia manoa e te sau no ai ma nino nisi vai ngai le tau ia le tata noanga ai mesi la vala pitola au fa sui fon fitalai ia ma se vai nga o le pule tonu o la tu pillars e tonu o lo ba ai le tatou atunu o le lua pitola au o le pale mene e whaurulu ia te urua le pale mene o Samoa se e tala ma whamana toe whamatala ma ia Samoa ia ma whamai ai le ta nonga I le nei vaenga o le fiafi ma wharoalo tere. Whaftai lava I lau songa tula epa lau fionga I le alo le soali o le mali atoa ia au te le toi si ise mtala langa Samoa le naua mai a foi ona pai lango pa ia ma malu foi pe o ia se whamatalanga pe le o ele mwhaina toi sui ai le langona lava o le whaftai ia e foi atua I le alii ia na whaunianga ai o te tautala lava maleava I le
tofinga fo'i ua tuina mai lo nei whatauwaa e to sai fo'i ma upu whai o malo i le ave ai ma se tasi e tausia ina fo'i le pale mene malo Samoa ia o te mapau lava i whamianga le atua e tuina mai i se whatauwaa i le wala au lia i o le afionga ia au pa au ia e avea ma o fonga o le mauto Samoa ia o te whaftai lava i le ali ia ua awhelo u whatauwaa e avea ma se si e langolango sua e i lana ngaluenga ua e pe ana tā ua e le o se ngaluenga e whaingofi mai o ngaluenga e mana o mia ai le loto maulalu tu atu le langona ato i le ali e whaatonu folau e le ai fo se ata mai o se poto winga e se nei soifuang ia pea na o mai ia tūlanga i tatau ai a mesel tau si e ino le mamalu o le mauto Samoa o te langona ala e au ia lo whataua e pea na o tā ua tai momo o sau whapea lo mawhauwhau o tōwhinga nei o tōwhinga mo le tupa malo si wilia ia lia ua umana tala atu pau lava le mea ia o te apo lava i lo uloa le ia mātou whunutanga e me se fo'i le whailau tusi le whono au o te taumawhai e baba ai ma whatulanga ina i mawhaiona ma malu le tausi e ino no fua le o Samoa ia le pa ia ma le malu Samoa so se tafo nei la langi o maua mai nei whatanoanga ia na umia o tau tatalo mana umia lava tau te tatalo mai ina i mawhai fo'i ona si le vaa o la tātou whainga mālo i se tūlanga si tia mawalunga i se tūlanga li lei ma se tūlanga mamalu ia e peifo na tausia ai e le sunga ia pāli o le sa tausia le mamalu o tātou maota i na tausanga watona i atu ia o te matua dangona i lava le whatau waa ia mai tele au taimi e tama whai tau tula fono o i pe o tuspa ia lea atu le epa e pe o lau tuspa ia lea i au ta whai taimi o mai a lava malam lama i tula fono ma tula fono tu mau ia pe ana ta o ia e whatau waa tangata ia ai a pe lava e tu atu le li mea o mai e le lava se simeto thalangolango iai ia ai nei foi vai inga le sapati ia o te matua moli atu lau whaftai teli le whaftai atu i lau fionga i mesele malu polo kalam ia no nei awanua tā ua ia o mawhai ai ona a pēlo o nei whatau wa ia o asina whatata noanga i whapula pula po ia wa ingam tūlanga wa iai ia ona o le pe ona silafia o i tū whatau ngai nei o le a whate makalasi ia le wa ve ai i o maa o le a fionga ia o pa au malo nei whatau wa e tū atu i le tū al palimene o le tū al palimene ia o le tū lea o le kapeneta ia ma le tū a whamasinonga ia o le tele ala o taimi ia e mate tau mawhai ai na ia whatu langa le leia a wafona tanga al mauto Samoa pe o le tūlanga na mursila fie tatou pa ia lau telo Samoa ia e le whaingo fia fu le bala aunga wai ai nei pe o le ala fu ia tatalo a malo tau i tau tatalo mai ma ana pongi a wafo ia si ama wafo i tau mawhainga ma la fionga ia o pa au ia ai a vea nei lao e moli atu lau nganga whaftai tele lava whaftai atu pa ia male malo Samoa lo maua mai nei whasalaunga me se fo nei sa pati o le ali moli atu lau nganga whaftai tele lava e le mawhai e upu ona tau ia lo tau anga lei so o lau se vaenga o lo matou lango na ina i Samoa nei le mawhana whana o tau tatalo e me se le pai mai o autou pamawhanawhananga whala e anga e ala i autou whi autostusia e ala i autou tatalo o whia lava ni meo lo i El Samoa pe i loa pe leiloa e whaalongo loa o tā ua i tūlanga ni e whaai loa mai lava lana lango o lea e fia momoli a toilo o ngang whaftai te le lava o fia a sunga fo i whawhianga inga i so se whatawhai taulanga whawhetai te le moa autou tatalo o loo mātou lango na ina i nei, le ala fwoi lea e mātou te loto tele ai, na mātou tele e ui lava i le mamao o nofuanga o loo tau no pia ai, ai pia o tala e whail isala elu la e su e alfa mlama ma tilo mai, ona o tau langona kai atu no, o loo tau langona tausi a inga le lei,
e uia no tau malanga atu I whafono sa ilinga manuia ma sa ilinga malo. Ai le ma whai no tau tu au noina I mātou, o lea e moli atu ai lo nganga whaftai tele, o a pau lava o se tatalo I le atua, ia whamnuia ia te utau umalava I so se mea, o tātou ainga o lango o ila tau umau, o e o lo o la lango mai nei whamoe moe, ia tatalo a ia mātala pele langi, ina ia iai whaamianga mona I tātou ainga e mese foi. Ia olpa ia se ui tō māloi so se tafa o e o maua maile nei o te matua whaftai tele ia autou langolangona ma autou osinga taulanga o lo o mai lava I tupe o mea umo tatalo lo autou sosoani mai ei nei whamoe moe whaamnuia ili ali autou uma lava e se au wala silio na vave whaamnuia ina ia o te tatalo fo ia whaamnuia fo ili ali ila o fionga o le a fo I o le avea o le whaatono nei po kalama ia ile whaamnyanga le atua ila o fionga I le tino le maalosi e mese le anganga ia o alfa awa wina mal whaapulpula ina o nei whaamnyanga o ma e mese lava o tātou atunu o Samoa ia o I mese whaamatalanga ia maua fo ile maalosi o nei au na vai e o fo ina atua se au nanga ia au a fo ile nei vai tau o soifuanga ia ai whaamnia tele le ali tātou a inga o e lo maua mai whaamnia fo ila o fionga ai mesele malu por kalama ia anga lele ali tātou sa pati nea so I Samoa nei atunu I whafo ia so I fua mai manuia Honorable whaftai tele lava ua whafonga fo I Samoa I le tanoa ma le saunoanga ia manatu ua lausilafia ia ma ua mai e so se tafa o nei lalolangi ia le tafa tanoanga ia e meise fo I le tanoa whalele I lau fionga I le ngata o le whaipule o le tumalo o lau fionga I le lupe whalele le ainga taulangi ia e meise fo I le pai le whalfitu ia ma upu ia te oe whastoo ma lo ia mo le langona e te whasoa mai ia ma talivala au ia ua lava le whaatala uratu ina ia maua vase avanoa o wale whaafonga anga le atunu ia na lupe whaalele o le a whaatauteia le sao Samoa mo le neili matausanga ai o le eia fiafi mo le tele atu le ngā whaatai I lau fionga si na ia walo ia ai meise ia si o usoro e tausiali iai ia mana ia tausia alofa tele atu o lua ma no whaalo atonu anga le leile atua I se taimi o mua I le lumanai ia maua fo I se isi avanoa ai mo temi nei ia e alofa tele atu ma moli atu nga whaatele a whamsanga ia asui fua mai ta whaatou whaai ia whaatai ia whaia soifua ia Samoa manatu le na ua whaafonga le tātou atunu ia I le si fonga fo ia ma le saunoanga mātango fie. Ia le tamaitai o le Honorable Afamasanga Leone Mati Vaili Masame. Ia pe o le suilo na lua leo tamaitai. Ua mawhai una latu au sia ia e mese lava le vaenga leo le pāle mene. Ia pe o le ae te sila fia Samoa o le whongwhetalai lava ia malona sui whongwhetalai pe o la ua ia e whiangai tonu ma le tū o le pāle mene o la ua taitai o le pāle mene o le whionga le li pāle mia whiangai ma le kāpeneta ia ma le whamasinsili whiangai ma le vaenga o whamasinonga ia manino pēr o tātou anu I vaenga ia toru pe o I lātou ia o lo lātou taitai ia lo tātou anu le vae whafo ma le vae ia o whale ia ua lava Samoa ma le le tina ina o lona tunuu I le vaenga whaatemu kalasi. Ia, whaatele mo nea vanofa auru e ui ona o lea whiangai ma le asopa ia o le atua I lato ia o lea lava ua tani mai ia le vala au mea lea ia e momori te le atu ngang whaatai ona o le lato ua mana ia. O se tu o lalo atu ia ma se tau mawhai atu a tātou por kalame. Ina ia mawhai lava ona maua vanoa e whaasoa ai ia a whaafonga ia le mamalu o le tātou atu I se vai. Le ua oai le aso sa a o mawhai lava ona whaavanoa mai le avanoa whaauro avanoa ia. Io tātou te le lava se whale a onga
le lei o tatou maua i le nei aso ia e tusa o le whaasoa mai ia le fo'i tamaitai o le atunuu ua filifilia o ia e whai masui pōn whitalai o le mau tapono i murinuu. Ia e ele tatou nunga sa moa o le tele i o atamata o punu utapena mai ai. A ua manatu ua lava lea, leo o vai atu i oe, ke tau i le lei maritaini, tatou tu nisi mata upu ia la watu umanei e whawhetai au. Tatou tano ai tai au, ia pe apule alofa le atua e mori iai ia le soifua maleola i le aso a tai au. Ia, ai manatua ta talo ane o le lava ua whaasorosoro manuia, ia le fionga i le litai o le malo, po le fionga le tamau le atunu, ia po le fionga fo i le pale mia lana susunga, i le lauli le mali atoa papalota i vao leo Tia Smith, ia e pe ona lau sila fiai e le tatou atunuu. E tusa o lana saunuanga na nei le tai au, le se umo ora tue whaanongolongo i le lava se teimi o te e pe o lo o ia au maia pea le upu whaamalosi le atunuu o lo manuia. Le lei mea uma, ia le mea po ina mapuai o na si ma iatu, o isi mea uma Samoa, o le tūlanga o le whaalele o tūlanga o isi mea pi o lo vevesi ai, ia, uia tātou te toi papole fu ina mea, mau ai le tātou teimi, vevesi ai pea i lātou o lo masani maia, i o sa ili mauru atu i o, mauru, tai mauru ai se sita wai se uru se mea, talu ai le so na mauru soro, ele fua tau fua le malosi fua le taimi fua le ola ia ai mesela o nei mea uma tatou te vevesi ai o le vesia lava ina ia maua ia se lumana i le lei ma se manuia o Samoa atoa ai mo te nei lau fionga le li pale mia paafetaitele ia mo le saunoa i tai au o le fionga le sui pale mia toe lupe io e matua fia le atunuu i lau saunoa i titi le Samoa e li mata io i lau saunoanga i le maota whaavae o le vaenga upu whai o malotu whaatasi i New York ia le nā lava ua whaafonga le atunuu malo tapena, malo sauni, malo o lau fionga o le lupe whaalele lau fionga i le li parimia, lau fionga i le lupe whaalele ia a Samoa atoa malo ia whapena foi i le sui parimia o lo whaamuri mai le atunuu e ser manai o tō whinga whetau i le lei uma na whai tō whinga tupu marimea ia mara malama Samoa o le winga lea na mafuai o na whai manuia tele i le tātou atunu i ona vaenga uma pena foi le sa ilinga malosi a lau whionga le li parimia tātou toi wheloai i le aso atai au le apule alofa le atua mo i eri soifua ma leo la mo te nei o lau tō una masani tui le epa wha taili o sua ia o te whato whātu ma